To ningje dun no da. Sorkar pen kipi keduk kelak asang arat aphan piponpedet pu alam ke keklang. Sorkar pen kipi nangji asang chiklo jonni apharman piponpedet. Diphu rongsopi angkang AP so Babu Chansal lahenlo. Cheksolangso along kehanse arong arat aphan sorkar pen kipi nangji keduk kelak arat aphan achiklo jonvang kipi nangji asang fingerprint pilap amat sang pipedet. Cooperative pi-et aphi mate pale-et aphi ta Babu Chansal sang pipe. Along kehanse arat aphan sang pipedet bangso alam karjulongsi Lumding Road KSA KASA lapen KSDP ho asong atum humri damsi ahok abirta kelongpon. चाउर भी ले लेके चला जाता है, बोलता भी नहीं। Itum KSA atum pen vangsi dak nanghumrilo. Itum karjulong ateng pen ke lapuson lo je, chiklo jonni apharman sang pipedet pu. Lasi nelitum dak amalik ke lalo yo. Oh, Sipnath Shah. Sipnath Shah pu. Laso amonit, oh, lapu ke rong asor sang kelongdunde atum lo. Laso chiklo non pini keron apot ta longdunde. Konatsi aso sang karjulo, konatsi aso sang ikdetlo. Nelitum KSA atum pen karju ke lalo. Nelitum pamo anerlo along vanglo. Adap kepontang atum abangke longponpedetlo. Chiklo jon apharman si vangchotlo. Nelitum vanglo, nelitum pulo, la-an pen ke idek pinang an atum ke chiklo jonni apot longponlo. Sitame asang abangke athe ulta pulta si ladak sang, oh, pibo, oh, aron ateng pensi sang kipi kali, laso amonit kachiplang ladak itum Karbi alongri along laso amonit, ulta pulta si sang keron. Laso ajoksi pini abangke asang si ikdetlo. Anke latum ke laso chiklo apot ta longle, cho chiklo apot longle. Lasi nelitum KSA pen kachiningri ke lalo, je authority atum kelang charidun pen action, laso amonit aphan action ke-en aphansi choningri ponlo. Lapen laso rat atum pen. Nelitum songni, KSA lapen KATSSA asong hoi. Non nelitum Karbi Anglong arat je alangli Sipnath, abangphu AP shop solai bomlo. Laso AP shop asolai along abangke non rat atum abangke sang kelongdunde aphai si ongmunaklo. Asang si ikdetlo. Anke la chot kalilang August achiklo pen non achiklo abang la Sipnath atum abang sang pipedetlo. Lasi rat atum abangke huri jolo, laso asang abang chelongvek nangji pusi alangli rat atum abangke chiningrilo. Lasi nelitum ahin pen cooperative president lapen secretary atum aphan sitame labangso aputhak mane rat atum akeduk kesung sitame lang charidun pen Sipnath aphan, tongsekot pen alangliphan jitu kangni bom anghoi pen ingthan nangji pusi nelitum KSA lapen KATSSA asong pen chiningri ponlo. Te nanglitum pi papuji la kelongle aphuthak nanglitum? Nangpi nangpo. Kelong nangpo. Kelong nangpo. Nanglitum kona, nanglitum, koloso so achiklo pusi longledetlo. Nelitum kelongle ke August, August pen la. September, anke la non October. August lo bo, September lo bo, October lo bo. Aphrang aphrang kedamtang an pen ta chiklo jon pen itip tip nangpi vet vet jat ma, mante. Oh. Kedamtang an pen. Kedamtang an pen nangpi vet vetlo. Tame non abangke? August achiklo abang. Oh. Ne March pen April abang longde. March pen April. Anuttin mandala pusi kaprek. Non lake longle asang avepinlo. Asang ave. Sai si vet na. Lai den na cham tiyo. এইটো কিনা চাউল নহয়তো, এইটো গভৰ্ণমেণ্ট পৰা দিয়া চাউল হয়। আপুনি কি কৰি আছে ইয়াতে? চাউল কিনা চাউল হৈছে। আগষ্ট মাহৰ চাউলটো দিয়া নাই, আপুনি কেনেকুৱা চাউল হ'ব পাইছে ইয়াত? হা? অথনিৰ পৰা আপুনি চকুত নাই?